әллә сәхнә. Булмаш каршы торып, изге ергә болай кәртәбыдан тик башылып. Әллә сәхнә, әллә тошып инеп китә. Гүмердәге бәгеләре килеп китә. Давна берүчеләр, илаһи затлар кебек, улар гаҗәеп якын да һәм бер абъяк кебек. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, сакырылган кунаклар, хәерле көн, дуслар, тугандар. Бүген бер мәртәбәле олуг байрамга республикага билгеле булган Яратау халык театры хыял һәм Җитегән фольклор ансамбленең 20 еллык юбилейларын билгеләйбез. Сәнгать өлкәсенең төрле тармагында осталарыбыз гөнаһмай, халкы өчен хезмәт итә. Уның мәдәни рухи үсешендә зур роль уйнай. Үткәндә белән бүгенге көн арасында күпер булдырып, тәрбияви эш башкара. Профессионал сәнгать осталары менән яшәгән, янәшә тәвәккәлдә күп бурычларын ихлас үтәйдәр. Театр сәнгатенә хезмәт итүчеләр дә максатларына тогрылар. Театрның режиссерлары булып, тәүге елларда тик укытучы белән хәйләгән кешеләр генә эшләй. Тәүгеләрдән булып 60-нчы елларда Ярат мәктәбе директоры Баймөхәммәтов Рамазан Давыт улы, укытучы Гыйбадуллина Уйра Фәрук кызы, һуңгарак 90-нчы елларда Гаделшина Хәбирә Миңлебай кызы, шулай ук уларның юлын дәвам итүчеләр Дәүләтбаев Алмаз Ильяс улы һәм хәзерге көндә Мырзабулат ва Юлия Юлай кызы зур тырышлык менән режиссерлык эшен дәвам итә. Уларның репертуар багажында 20-дән ашу спектакль бар. Бүгенге көндәге Хыял халык театрының 20 еллык юбилеен билгеләйбез. Ошо көндәрдә 70 яшьлек юбилейн билгеләүче халык исемен яулауга зур өлеш итергән сәхнәбезнең алыштырган режиссеры, әртисе, Җитегән фольклор ансамбленең нигез салучысы остазыбыз Назар Вәлисенә Мөхәммәд Хәбиб кызына үз бирәбез. Рәхмәт итәбез. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашларым. Мин әгәр генә һөйләп китәргә уйланым театр турында, уның тарихы турында. Чөнки айгырда белмәүләр мөмкин. Шуны бөтен булмайды. Бая алып баручылар әйтүенчә, безнең театр тарихы бик алыс, 20-нче буаттың 60-нчы елларына барып тоташа. 60-нчы елларның нигез халында. Оған нигез халысы булып, Гыйбадуллина Уйра Фәрих кызы, безнең өйгә Уйра байыры, рус теле укытучысы, завуч булып, гомер буе шунда макталып эшләне, бөтен көндә укытучы булып, Уйра Фәриховна. Ул шул көндәрдә булды. Ялкынлы булды ул шул хәтле. Әрәһендәгеләргә тукандыра иде. Шуңа күрә ул иң беренче үзенең дус гаиләләре белән Хәзинә Байдар, оның иптәше Гәүһәр еңгәй, Каһарман агалар менән бер кадәр зур спектакль була. Мине 60 яшькә арналган кисәләр Уйрабай шул тиклем матур итеп һөйләде шул торалар. Унда баягы хатын-кызлар ирдән эшенә сыгып китә, иртән хатын-кызлар эшендә йөреп өлгерә алмай каңгырашып бетәләр, шуннан аңлайлар инде хатын-кызларның эше ничек булганын өйдә. Шуңа күрә менә шул спектакльдән башланып китә безнең тарих. Шуннан дәртләнеп китеп Башмагым спектакленә тотыналар. Башмагым спектаклендә унда кемдер катнаша? Рәшидә һәм Хөрмәт Гомәровтар укытучылар. Шуннан Алла сәламәхи Камал апай мәрхүмә,
Рамазан һәм Сәрвәр Баймөхәмәтовтар, Зөлхәйрә һәм Гомәр Ҡасимовтар, Дәүләтбаев Ильяс, Ишембәтов Рәшит, Әхмәтов Сәлихлән һәм башҡалар уйнай. Бына шунан ҡыҙыҡ итеп хәтерләй торғайнылар. Сәлихлән ағай шул тиклем серьезный, етди кеше булды икән дип бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ. Ә ул шунда салбар балыҡтарын төрөп алып, яланаяҡ хеҙмәтсе булып уйнаны дип көлә торғайнылар. Бына шул тиклем ихласлыҡ булған шул өлкәндәрҙә. Ошо дәртле коллектив академияларҙа бик күп тамашалар менән халыҡты һөйләндерә. Мостай Кәримдең «Ҡыҙырлау», Баяз Бикбайҙың «Ҡарлуғас», Әминевтың «Минең енәйәтем» спектаклдәре ҡуйыла. Төп ролдәрҙе бына ошо спектаклдә районда алып бардык. Унда төп ролдәрҙе Хамамов Мирғәли, Назарова Рәсимә һәм Каскинова Флүрә Аждаровна башҡарҙы. Шунан һуң театрға йәшерәк быуын һәүәткәрҙәре килеп ҡушылды. Улар театр эшмәкәрлеген тағы ла йәнләндереп ебәрҙе. Ғәдел Шәмәхәбирә менән Назарова Рәсимә үҙҙәре лә режиссерлыҡ эштәрен башҡаралар. Улар бергәләшеп сәхнәгә яңынан-яңы спектаклдәр сығара. Мостай Кәримдең «Айгөл иле», Әнвәр Матмабаевтың «Әсә хөкөмө», Мирзаһиповтың «Әсәләр көтәләр улдарын», Нәжип Асанбаевтың «Таң йондоҙо» ҡуйыла. Ошо спектакль режиссеры Ғәдел Шәмәхәбирә. Таң йондоҙо спектакле районда уҡытыусылар коллективтары араһындағы конкурста 2-нче урын яулай. Ролдәрҙе Камил һәм Гөлүрә Әхмәтовтар, Мирғәли Һабанғолов, Зәкиә Хәмитова, Миңнәхәт Назаров, Ирмәк Ғазин, Миңлебай Юнысбаев башҡара. Ысын сәхнә оҫталары Исламғолова Мәхмүзә, Хәмитова Зәкиә, Аласова Мәхкәмал, ҡатын-ҡыҙ образларын иҫ-киткес халыҡ саны итеп уйнай. Шул турала әйтеп китәйем. Бына шул 3 апай, Мәхмүзә апай, Зәкиә апай, Мәхкәмал сәхнәгә сыҡҡандар. Ысын йәш балалар китә торғайнылар. Уларҙы кемгә лә әртисләнеү дә кәрәкмәне. Ысын тормош күрһәткән һымаҡ итеп уйнаналар. Кемдәр араған беләләр. Миңнәхәт һәм Рәсимә Назаровтар, Разифа һәм Ринат Әхмәтовтар, Мирғәли Һабанғолов, Дилара һәм Илгиз Йәмгиревндар, Гөлүрә һәм Камил Әхмәтовтар, Миләүшә һәм Фәрит Юлдашбаевтар һәм башҡа бик күп һәүәткәр артистар дәртләнеп ижадҡа тотона. Мирхәйҙәр Фәйзиҙең Ғәли Барнов, Керей Мәрйәмдең Шулбай әҫәрҙәре халыҡ хөкөмөнә сығарыла. Уҡытыусылар коллективы тарафынан ижад ителгән Гәрәй Исхаҡовтың «Екелешә» мәҡәле ысын мәғәнәһендә халыҡ ихтирамын яулай. Назарова Рәсимә Хөснә ролен оҫта башҡарып иң яҡшы ҡатын-ҡыҙ роле өсөн, Дәүләтбаев Рамадан иң яҡшы ирҙәр роле өсөн приздарға лайыҡ булалар. Театр коллективы конкурс лауреаты булып ирешә. «Екелешә» спектакле 2 ауыл сәхнәһендә ҡуйыла. Театр коллективы яңы өҫтәр менән тулыланып, ҡыҙыҡлау әҫәре инде 3-нче мәртәбә ҡуйыла. Сажидә Мырҙаҡаева, Нәзилә Мөрәтова, Айдар Мырҙаҡаев, Мирғәли Һабанғолов, Нуриман Юлдашбаев, Фәрит Юлдашбаев, Камил Әхмәтов, Илшат Дәүләтбаев, Дилара Йәмгиревна, Миләүшә Юлдашбаева, Рима Әминова, Зәйтүнә Истәкова һәм башҡа бик күптәр уйнай. Бunda 23 кеше ҡатнаша. Туҙанға китерегеҙ. Нисектер гөрләгәнбеҙ. Илгиз Йәмгирҙең иң яҡшы ир-егет роле, Назаров Рәсимә иң яҡшы ҡатын-ҡыҙ роле, Назаров Миңнәхәт иң яҡшы музыкаль биләүсе тигән махсус приздарға лайыҡ була. Спектакль район кимәлендә 1-нче урын яулай. Артабан театр коллективы Нәйел Айбаевтың «Яусы Йыһан», Мөхәммәтшә Буранғоловтың «Шәүрәкәй» пьесаларын сәхнәләштерә. Театр коллективының һәм режиссер Назарованың күптәнге хыялы халыҡ театры исемен яулау булғандар. Әмәлгә ҡалғанда райондан да ошо тәҡдим менән сығалар. Әҙер тамашалар да етерлек. 2003 йылдың ноябрь айында Вилайәт районы үҙәге йылайында үткәрелгән Алтын Тирмә республика фестивалендә коллектив үҙенең «Яусы Йыһан» әҫәрен тәҡдим итә. Профессиональ режиссерлардан торған жюри ағзалары тамашаға бик интекләп анализ яһағандан яраттарҙы халыҡ театры исеменә лайыҡ дип таба. Шулай итеп, һөйөнөстәр аша күптәнге хыял тормошҡа аша һәм яратта хыял исемле халыҡ театры барлыҡҡа килә. Был исемлегә рәсми рәүештә 2004 йылдың февраль айында бирелә. Бына шулай итеп китергә, Мизих Әхмәтиевна Гөлүринда 3 театрҙы алдыҡ халыҡ театры исемен. Уларҙың берәүһе үрнәк Тәмин Мираған халыҡ театры булды, Шантөрфмән халыҡ театры исем алдылар.
Олардың икәүһенең дә кешеләре өтә калай эшләй. Бере үзе режиссер, районның режиссеры, Әлфия Гыйбадатова, һәм художество итәкчеһе Нигъмәттән Зәлифә. Зәлифә Абдуллина булды. Беҙҙең ятлашыу булмаһа, Аллаға шөкөр. Беҙ бөтә кәртәләрҙе еңелеп сыҡтык. Беҙ маҡтан ҡуяйым. Яусы яһәләтәрен сәхнәләштереүдә төп ролдәрҙә Рәсимә Назарова, Илгиз Йәнбирҙин, Миләүшә Юлдашбаева, Дамир Юлдыев, Мәрфуға Мырҙабулатова, Миңнәхәт Назаров, Разифа Әхмәтова ҡатнашалар. Ошо ваҡиға шартларынан шул уҡ йылда Мөхәммәтшә Буранғоловтың «Шәүрәкәй» пьесаһы сәхнәләштерелә. Киләһе йылына театр коллективы Әнғәм Әтмәбаевтың «Әсә хөкүмәте» менән районда беренсе урын яулап, Учалыға Республика театр фестивалендә йүнәлә. Ошо сарала иң берҙәм коллектив номинацияһы һәм ҡиммәтле бүләктәр алыуға ирешәләр. Таня Селеникина «Одетта» исемле рус теле ролен башҡарып, жюри ағзаларының һушын китерә, башҡортса һөйләп. Һәм уға иң яҡшы ҡатын-ҡыҙ роле дипломы тапшырыла. Бөйөк еңеүҙең 60 йыллығы уңайынан режиссер Рәсимә Назарова Республика халыҡ ижады үҙәгенең почет грамотаһы менән наградлана. 2006 йылда Ярыҡ халыҡ театры «Алтын тирмә» республика фестиваленә Белорет ҡалаһына юллана. Район намыҫын лайыҡлы яҡлап коллектив Кирәй Мәрйәмдең «Шомбай» әҫәренән сығыш яһай. Шомбай ролен башҡарыусы Илгиз Йәнбирҙин сәхнәлә сағыу образ өсөн номинацияһында диплом менән бүләкләнә. Артабан Туфан Миңнуллиндың «Әсәйҙәр һәм бәпәйҙәр» постановкаһы халыҡ хөкөмөнә сығарылып, районда призлы урынға лайыҡ була. Миләүшә Сафина, Гөлмира Ғәдетшина, Дилара Йәнбирҙина, Рәсимә Назарова, Юлия Шәңгәрәйева ҡатнашҡан тамашаны халыҡ яратып ҡабул итә. 2008 йылда Флавик Бүләковтың «Әбейҙәргә ни етмәй» трагикомедияһы менән сираттағы «Алтын тирмә» фестивалендә коллектив үҙенең халыҡ театрының исемен тағы ла бер тапҡыр аҡлай. Шунда Мизифа Ғимадиевна Талҡаҫ санаторийына ебәреп шул спектаклде ҡуйҙырттым, хәтерләйһең. Театрның эше төрлө йылдарҙа бер нисә мәртәбә «Аҡбар» гәзитендә яҡтыртыла. Башҡа коллективтарға өлгө итеп ҡуйыла. Йылдар дауамында мәҙәниәт хеҙмәткәре Разифа Әхмәтова режиссерҙың уң ҡулы була. Сөнки мин шул тиклем тоҡтананымдыр инде, спектакль бөтөү менән туғарылам. Туғарылам берҙән белә йыя алмайым. Разифа ул сәхнәне бигә түр, Аҙаҡи Сейештең алыусылар ул. Уның етәкселегендә. Сираттағы «Алтын тирмә» фестивалі килеп еткәс, 2012 йылда Әнғәм Әтмәбаевтың «Игеләктәр» комедияһы жюри хөкөмөнә сығарыла. Район сәхнәһендә сығыш яһап, коллектив үҙ исемен юғары кимәлдә яҡлай. Ролдәрҙә Илсия Хәсәнова, Рима Исмәғилова, Рәсимә Назарова, Миңнәхәт Назаров, Камил Әхмәтов, Миләүшә Юлдашбаева, Нәзилә Ғәҙелшина, Кәбир һәм Шамил Мырҙабаевтар башҡара. Бөйөк еңеүҙең 70 йыллығы айҡанлы йәш режиссер Алмас Дәүләтбаев «Ир ҡыҙҙары» комедияһын сәхнәгә сығара. Бында ла төп көстө театрның әүҙем артистары менән берлектә уҡытыусылар коллективы тәшкил итә. Сираттағы 2015 йылдағы «Алтын тирмә» фестивалендә, нашол һәр фестивалдә исемде яҡлай, төшөп ҡалмаҫ өсөн. Әгәр яҡлай алмайым икән, мин төшөп ҡалам. Халыҡ театры исемен яҡлау ниәте менән коллектив Әнғәм Әтмәбаевтың «Мөхәббәт тураһында» йырҙараһын халыҡтан кергеҙә. Был тамашала жюри тарафынан юғары баһалана. Спектаклдә игеҙ стажлы әүҙкәндәр менән бергә Юлия Мырҙабулатова, Азат Ишәмовтар сәхнәгә сыға. Режиссерлар тағы ла бүгенге көндә актуаль тема «Балаҡайҙарым» спектакленә туҡтала. Коллектив яңы дәртле актерҙар менән тулылана. Нәзилә Мәрәфова, Ғирфан Мырҙаҡаев, Сулпан Үҙәнбаева, Ишмырҙа Буранбаев, Гөлфиә Мөхәмәтйәнова, Элиза Аксарина, Арслан Дәүләтбаевтарҙың уйыны ауылдаштарының күңеленә хуш килә. Йылдар дауамында әүҙем эшләгән театр бөгөн дә янып дәртләнеп ижад итә. Сираттағы «Алтын тирмә» фестиваленә әҙерлек эштәре алып бара. Был йылда коллектив Гөлшат Әхмәтҡужинаның «Нисек түҙә был йөрәк» драмаһына мөрәжәғәт итте.
Артынан мен Дилбеганы Дүния Мырдағұлатоваға тапшырдым. Яш режиссер дәртләнеп эшкә тотынды. Оның эшләре булып Наил Гаетбайның Әстәғфирулла, Авылға кызлар килде. Әмгам Атнабаевтың Гармунсы дух пьесаларын сәхнәгә куеп тора. Әмгам Атнабаев Мөхәббәт турында йыр спектаклен, Әмгам Атнабаевтың Мөхәббәт турында йыр спектаклен тагы да яңадан тергелеп, менә 2021 былтырмы 22 елда районга алып куеп, беренче урын яулады коллектив. Бұл спектакльләрдә тәҗрибәле артистларыбыз Әхмәтова Разифа, Мөхәммәдьянова Гөлфия, Ишәров Азат, Мәрәтова Назилә, Бадакаев Гырфан, Әхмәтов Камил, Янбирный Илгиз, Марлабаев Шамилдар менән бергә яшьләр дә сәхнәгә сыкты. Үдәнбаев Азат яңгырап кына мәрхүм булды, авыр тупрагы егеле булган. Дәүләтбаева Динә, Әхмәрова Мизәлә һәм башкалар театр коллективын тулыландырдылар. Бүгенге көндә без нигез калган халык театры үзенең эшен дәртләнеп дәвам итә. Шуның өчен мин артистларга, режиссер Юлия Мырдағұлатовага ысым күңелдән ихлас рәхмәтемне белдерәм. Алдагы эшегездә зур уңышлар телим. Кытнау сынбызды ауыл хакимияты башлыгы Байымова Альбина Булат кызына бирәбез. Рәхмәт итегез. Hürmetli ağırlaşlar, hürmetli tiyatro yüzler, hürmetli konaklar, asıllık da bugün Yarat Medeniyet Yurtunda ilk zor oğlu bayram, İhterifli bakıra Yarat Ağlı'nın Hayal Tiyatro'nun 20 yıllık jubileyi. Bu tiyatroga 20 yıl bulgalı, tiyatrodan işmekerleri bitti yıllar münaketlenen. Onun tarihinde resmi kaydıyla bitti bitindi. Бүгінгі күнде театрда етеклей Юлия Юлайқаладан бағатық мемлекеттерін назар өресіне қапай, өзінің 70 яшылық ұлы юбилейін білдірейді. Мен ауыл хакимияты ісінен оны құтлап бітіреклейді. Hürmetli Resulü ve Habib Kala, bizde oğlu jubileyden 70 yaşıga tolu muayyemen asın konudan ihlas kutlaylar. Bizde en mühim aklı havlar, aile ilimleri, konuyu tanıştıran, bütmer şartlıklar, kovanışlara bay, yaktı günler dileyler. Namazlı hürmetlilik için hürmet görüp, doğanlarımızın hem bağlarımızın kumul yoldan koyup, odun olarak yaşayıp, kileseklere şuna ihlas yardansıl, izgi kumullar olup kavluğunda dileyler. Yıllar ötediği bozulmağı, yıllar ötüp vermeyi tübük olur. Av selamet bulup olarak yaşam, ödü bakıp ödü şartlak olur. Onurdu bir yıllar bildiremeyin, yaşam dertte boğan konuda. Selametlik bakıp kullanışlar, yoldaş bulman tercih olurken, toplamına yarat ol hakimiyeti. Rahmat. Халык ижады үзәге директоры Нәдербаева Музафа Әхмәди кызына булып бирәбез. Рәхмәт итегез. Hürmetli yaratlar, hürmetli bizden Resimen apayım, Muhammed Habib kızı, şunday
Яган пятницаны бик көп матур мероприятиелердин барлыгын алып отуруп рахмат. Шул иштен иштер балаларга матур этип воскресенье күнү улатылды. Эмин барып, алырга калай насип эткин болот. Россияда турганда күпме хөйләһәп тә, ниме әйтһәм дә, ниме әйтергә теләйм. Монда күпме вакытта менин отчетларда Короче, Россия байынан бир апай кишилеринде ул апай деген өзүгө жакын аркылы бир башкалар ошо апай улатай эле деп тууганым апайым Россия байдан мына бүгүн бетинде кыялга кеткен 20 yıl бирде эт вакыт түгүл бик көп вакыт өткөн. Бөтен шайтып olur өткөн, бир улугая Россия бай хедин үксәле бакар килгәнде тоже хедин арттан бияреп килгән, Аллага шөкер. Шундый матур вакыттар Россия бай менен Минахмат Исмагыйль улы Егерменде һәр вакытта белүсе сәхнәле һәр вакыт бергә, өйдә дә бергә, мәктәптә дә бергә. Аллага киләсәктә шулардан булырга Ходай насип итте. Тигез киң гомер теләйбезгә, киң булсын. Әгәр дә Россия бай сәхнәле өйдә янында баян тутырган егетнәр булмаса, уларның театрдан бер өлеше килеп сыкмаганда булыр, китеп төшкән булыр. Анда бөтен мәктәп коллективы, авылның яшьләре шул тиклем күңелле замандар булды. Хәзер улар дәртле, олылар да юк кебек, яшьләр үдәрсәмнәр, менә Россия бай әйтеп үтте, теге Мария кызы башкортса һөйләп бөтен исекләргә. Бер шак каттык шу балага. Шундагы театр шул тиклем матур уйналды Россия бай. Хәтерендәме? Учалга барды, шул тиклем матур уйналды. Россия байынан коллективы менен районда республика күләмендә үткән зур бер мероприятиелар уларны үтмәне. Россия байны рәхмәтле һәр вакыт безгә ярдәм кылуыбызды, нинди генә эш килеп сыкмаган сценарий кирәк булды, нимәгә сыгарга кирәк була. Мин бу рәхмәтлемен ошо Россия байны һәм дә Тавылкайдан Рәйсә Сакалга. Улар үзләре укытучы булуга, грамота культурага алып безгә торманлар, безгә һәр вакыт ярдәм кылуыбыз, безгә бергә эшләдек. Шуның өчен рәхмәт Россия бай. Шуңа инде димәк әйтергә теләйм, Альбина Булатовна, Разифа Закриевна тыңлар да менә нисәмә елдар бер вакытта ла хынатмай Хабатыйга гран-прини ел сайын алалар. Уже миңа әйтә башлады, мин Павловка бирәм. Нисек мен Павловка бирәм? Потому что яратам, башка хәлем юк. Улар шул тиклем ихлас кешеләр, бердәм халык кызы. Бергә булган, яу кайтарган дигән шикелле. Мына кызлар молодцы, инде ара көбәймиләр. Хаван көйдәрдә кәрәген дә үткәрәләр. Яра быелда миндә мәсьәләләр, фаблашлар, итәр бер ярып тора алмамлар дип, әйтеп төшереп калдырып калдылар. Шулай да Россия бай мен ашкын бармай икән, Галиябетне хәзер укып ишеттеләр. Хәерле көн барлыгы, хөрмәтле Рәсилә Мөхәммәд Хәлилова. Күркәм юбилей айганлы иң изге теләкләрегезне кабул итегез. 40 елдан ашык гомерегезне хыял ярат театрына багышлауыгыз тотыш бер дәверле билей. Талантлы режиссер, итәкче буларак һез бик зур хезмәт юлын үттегез. Коллегаларыгыз һәм тамашачылар биюен бик тиз яуландыгыз. Бүген дә һәм хаклы ялга булуга карамастан, үҙешмәкәр артистларга, театрга остаз буларак олы ярдәм күрсәтәләр. Киләсәктә һәргә ныклы һаулык, гаилә ивенлеге, тик шатлыклы көннәр генә теләйбез. Халык иҗатындагы. Шулай театр булгас, театрның 20 ел шундай эшләп килүе нәйнән кавансыннан бер театрга йөргән кызларга сәясәткә белергә бер сервис алып килде. Югерәләр мәйдән чыгып алынды. Шулай бүген мәдәният бүлегенә рәхмәт хаты бар. Шуны тапшырып китәгез.
Мәдәният усагын һәм театр сәнгатенә тугры булып, үзенең ту сөлешен индереп, тамашачыларның рухын баетусы, одан еллар хыял халык театрының режиссеры булып эшләп, хәзерге вакытта хаклы ялда 70 яшьлек юбилейын билгеләүче Рәсимә Мөхәммәд Хәбиб кызы рәхмәт хатыннан бүләкләнә. Ныклы һаулык, олы гомер, гаилә бәхете, яңа бәйеклектәр теләген, булган эшләргә артыгында кешеләргә куанычлар белән җиткерде. Мәдәният бүлеге начальнигы Гөлназ Михәмшина. Шулай ук рәхмәт хаты менән Назаров Бинияр Исмәгыйль улы. Шундай рәхмәт хатыннан Ниязбеков Илгиз Галимовна булып бүләкләнә. Hürmetli avukatlar, hürmetli tamaşaçılar, bugünkü günde biz Halk Tiyatro'nun 20 yıllık jubileyin ünitelerge yılgandı. Elbette bayram bulmaz, jubiley bulmaz, o büyüklerinde fotoğraflarını bulmay, hem de bugünkü günde Özgürlüğün Ukutuşlar Kolektifi isminden Resmi Habib Kızı'nın kutlak fikirgen dileyelim. Resmi Habib Kızı'nın şu Kurken jubileyini bundan kaynak kutlaydı. Birge halı, imenlik, rayla bakırdı, ballar kuanısı, yeni eserler şartlığı dileydi. Biz de nikahçilik hakkında bu umuşlarga öyrəşdik. Yarat Mektebin tiyatr kolektifi bitip de bu aldığına kültüreler bitirdi. En birisi bir pionir vajat bulup işley başlayan vakitte Yeterli Şen spektaklinden Türk rolde, ömür rolünde sahneye sıkkayım. Bunda bizim büyük de kolektif oynayayım. Bunda güzel Yakıt'ına merhameyle barınlarına, minyatürişte barını, yurajlarına barınlarına, Sentime minigale işte tegere oynayayım, Akram Abravis'te oynayayım. Büyütebilir de şu sahneler, bunda durumlarda hanıp durmayın, bunlar barı bile oynayanlar. Kömekle oynanabilir, kömek işte. Hem baymakta vavriyatlar etip alıp barılarında kutladı. Kimler heyret, okta oynayan ürünlerinde kalkız 6 ay maşına herkese şu 6 ay maşına da halam kalıptı. Mutkala. Şöyle barı direktör alıp tekrar. Buna şöyle zamanlarda barı geçip ekmeksin önünde. Hem adaktan kız oğlavda geçince kız oğlavda şöyle galiba barı geçip hem spektakl oynayan hayın baymakta barılar koyuyor. Hem bu baymakta barı alınca da mutlak yedi ağızda alıp koyuyor. Şöyle biraz spektakllerin sıfatıyla bulmandır söyleyeyim. Dedi şu işlerde evde eğitimler alıp yürüsü resmen Habib'inle herkesin kumuyla kuyut tarıp, askız tarıp, yaray bilip yürüsü dedim rejisörü bulduydu. Hem Halk Tiyatro ismini yaklaşık 2003 yılda vardık mı? 2003 yılda yallap algan vakitte bir yavsı yahan spektaklden yılayırga vardık geçildi. Ondan majarlar da hemen bileydi. Buna şu vakitlerde aramay kalmay kalemi vakitte spektakl kuyruğa gerek olha mutlak mektep kuyruğa yürüp bilip geçildi. Ülken eğitim timeyim her vakit yaşarayına baran hem buna her vakit yaşarıp vardan dertte bir vakitte lahun mehen, buril mehen tip oğa umuşlar mesela rahmet kudara aytip dedi sahneye sığaran üçün dedi ki şarkında kurhet kenilsin hem buna her devlette sahne yolunu olarak baltık kanılsın oğa olarak meşhuriyete bildirelim. Kutlayalım mı? Dedim, ortaosunu da hem okuta
Eşkeler bu kaldırılır. Burada hem Respublika konkursunda arkadaşım. Ayağıyla okursunda arkadaşım. Yıl okursun. Сыматтарына мәктептәрдә эшләр дәврендә мин укучыларымды сәхнәгә мендердем. Хәзер уларга һәммә икән 15 ел булды. Бөтенләй шул тиклем дәрестә дә тәмамлап булдылар, сәхнәдә дә шул тиклем матур итеп иҗат итте укучыларны. Һәм менә ошо безнең димәкләрне ядро самый оешкан 5 кеше мине һәр вакыт һәр спектакльдә катнаштылар. Камил Рустам, шуннан Миләүшә Юлдашбаева, Илгиз Янбердин, Азат Ишьяров һәм башкалар капыл бәлки онытам гафу итерләр. Һәр вакыт уларга күземдә тоттым уларны рольдә. Рәхмәт. Котлау өчен бүлде Разифа Зикрия кызына һәм Юлия Юлай кызына бүл бирәбез. Рәхмәт. Hürmetli dedi Resime Mehmet Halil Şadır. Dedi ustazımız çünkü bizge rejissör olarak bu natür boğunun yaşlarına özünün belini ürettiğinde sahnede nesip tuturga, nesip oynarga, nindey müzik kapattıra titrige üretti. Bizge dur rahmet, şunday hizmetigi üsün, bizden altağından bizden başlık zırhiyeli. Rahmet dedi ustazımız. Hem şunlar bizge ülken yübiliğinden, ısır tuğludan kaynar tutlaydı. Bizge nıklı aldı, Minahat İsmail Uğur'dan. Bilesekte bağlı bulup alarına. Kıvanıp şartlanıp alarını tuvarısı kurup, rahatlanıp yaşarga yapın Allah'ına. Şulay okuna yetigen aktör ansambili. Nindegine biz pisultarımı, hıv avarımı, kız ılatımı, türlü avlukta ötken saralarda, bilen düşürümü, yolalarda sahneleştirip, ülkelerinde karşı alıp, şunday matur avdala yolalarda resime paylıp, ötelikte uyuşturup alıp verir. Bizge nur rahmet şunun olsun. Hem şulay okuna bugünkü tiyatrda katnaşkan, halı tiyatrını alıp verişuge, 20 yıl bütün olayına bugün ikiler de bayram. Nur rahmet. Buna halı tiyatr diyenlerin isimleri var, şunları kovarısı. Rahmet. Resmapay tepki Türkiye'nin yübülye yılından kutlaydı. Bizim yanlarında var, ilham diyen ansambıllarda takilde sular başkanından gel, bayram ileri kabul ediyor Resmapay. Yanında mikrofonunu da ile telefonu da var, bu birisi. Техника салатlı falan.
Хыял халык театрының 20 ел эчендә куелган Бастай Кәримдә «Кыз урлау» пьесаһынан өзек тәкъдим итәбез.
Бүгінгі күнде шулай ук Етеген фольклор ансамблінің 20 жылдық юбилейі. Етеген фольклор ансамблі элекке вокаль ансамбль негізінде 2003 жылда дамытқа келе. Оны назар дәресіне Мөхмәт Хәбиб кызы һәм Әхмәт вә Рәзифа Зәкрия кызы оештыра. Ансамбль 12 хатын кыздан тора. Уларның уртасы яшы 55 яшьтән 70 яшькә хәтле. Ансамбль елдан елы яңа акциялар белән кулланылып тора. Бүгенге көндә улар сабак сыгышлары белән тамашачыларыбызны куандыралар. Һәр алдында Етеген фольклор ансамблінің Гәрәй Исхаковтың Етелешән спектакленнән кис отыру күренешен күрсәтәләр. İl patşalarının başına akıl verir mi diyeyim. Günde Avul halkına, atıkçılarımızla, yüzüklerimizge rahmet indi. Oşu oyun başları, üst parmaklar, yigitlerimizge varıp yitip, Allah'a yeni güne kaytınlardı. Bu ayakları hazırlık, yılı yılı heminle Hudayım. Ulanlarımız başla, imin amanla avımızla kaytınlardı. Yüke eziyle, atacağım şuanısını Hudayım. Hoşu izlerken, değilken oyun başlarını, yükseklerimizi müdenlere var ediyor. Sulaylarımızda, müdebirde, betemizde, güçlü yeteneği, iyi şolda